Korbianglong Presbyterian Church Synod Angkang Central Ingjirmarli Amei hinpen patir piponsi kedamtang chiti ni pai kreke thompen kripo an ni thoma farman umpanai Presbyterian mondoli along pamanpon jai mega tengpen chiti ni pai kreke thomarni KAPCS Angkang kido pastorate inquiry sipen kachetoidun delegate atuma phat kidenga sai pamanpon Bangso api chiti ni pai krep liar ni ada porpainer kepen CIA alama KAPCS Executive Secretary Reverend Arjonas Thangchoi hin pensi lama intur pondo. Bangso api chingwai chingsai pado ponsi kewangji ningkan hini ang bong kopi PC ki klem ponjima bangso puthak chingwai chingsai pado pon. Elisa derapi kacipahem pon bangso chingwai chingsai mayalong mesen pensi pachon pondo. Bangso api chiti ni pai krep por ni kangduk kardo mamayalong nangtum ari chahar jangnon. Ibre Ingdeng pi krehini Ingdeng so krehini along pen en ponsi Senior Executive Secretary Reverend Albert Teron pensi athe pialam pen arnamalam than pondo. Ni thomang bong bangso CIA amai kapaman esek difu pastorate Ingjirmarli hin pen kekan kipaklang dun anparta Sera Seri pastorate Synod choir lapen kaprek a pastorate hin pen arnam kirolun parjupon rinti. Sitame naka honjudune apole sangko sitame sangsena akan hoki birde sitame naka honjudune apole sangko sitame sangsena akan hoki nako naka hoki News report KTV News.